Asa Marieta Angolo kwa Amos Nyaribo, Gavana o Nyamira County. Nyamira generally ne yaito. Nimbo mo gavana, ndi nabo mo chumbe, nabo mo MCA, nabo mo remionka. County ne yaito. Igonde ta yoyone ti mo tani yoyonde. Korange mwara igure se ichara beirawa. Ocha asete na impeachment ya gavana. Chikaera che gavana. Ande timbugati isasi no ndibwense asebona iga. Ekiara investigation ya renge kuru assembly yo ya renge from outside. Akarabata ma ya feri baganse speaker. Mangana ye speaker ayirenga kienene muna tutaka gereta. Jemno mugabana na atebire kubareta amo. Lakini wako nyachi urubu chibere chile deadlines stances. Ndete ye etaite koira nanse tosoa mesa tokwane kende nke yo kera asinya abantu akarabanjire wisarasanse wikirabano iga tina fauru lakini tina atika ningendereta ndete koreta elected kwanza amo together tokwane kiagara egrupe ya mayere ne speaker oye koti ya anjere na ne speaker ne group yende ye na ya muimbijeti na wali speaker bata impeachment was declared illegal so na argument ira naria andatayo lakini wabakana barabuna speaker ebekire kisheria obviously yakorwa Enoch Okero na abo rende onye mora abange yomwe nkora njana bakene we court mu isaranse moyo povoro e procedure legal onye momota ya speaker na moko morushi lakini ondete yo wategerera igo ikera bono iga na bere igo wateona mbana wakame meshahara ndutu assigned meshahara because mbaba the director of finance egaite wa ekagenda control budget between control budget na central bank no chiwe sichikwameta koboko kwane nkoyeme yo na abate biriboigo lakini mbara ikase bayo isaranzamo ikiaba isaranze no ne tukeri mo banjera na tiatora arushibesi twanjera na turike tu central bank nyere jitenete echiriri to our account their account angobe yakanire mashara executive yere director in charge otono assembly yonsi yera ande mo governor lakini operation wise ibindo bao kara bibio kora makaratasi mishahara yere kando nende serikali nene tangeta chibesa chia account assembly echionta nyara wasoime odo mo finance minister onne nere bado jitenete korwesa mo yaigoro kera ba approve ba ile chibesa ba koramba bwata enjira yamo bago structure okora mana assembly nande bare subject to audit about the serikali na bako ndo bari yenya jitumegeta iyo mondo jawadana nyaribo bwangire otwakane mesara obuno borimo mutupu tukwanira bakena twanjera ngaki oyo make requisition odio ndori koteneni egina igete nechiwe chenyamira tari gavana yobra bongo apiri asawara ivons ikiara ambaro bakke wabere wako igere chinko nane tuwate evidence na no gukwana bakwanire amariyo yawo ndo yabwata ubati ye county assembly
onye ba osoime basoime asokore to morembe tadio gosegeta yemo against the other iga asimnete neinega jeninde tayari kubabe kamo nani mumanya kere nyombe korwana amagendero na ba slow down unabono chi department chonsi chigende gase yabo omwako yo twa debete to tractor jiende te gase chi akora nyamaya chiga break into two ya mekanda kyabanyoro niende kanda omwamo ya kyabanyoro akanda yo gukora borabo agenda botutu ya not mogirange korugo mwamo ende bokere yo gukora not mogirango echo west mogirango kire ward ne korore chigas chichibara phase 1 otwa datora akora 15 kilometers arabu ejira atigare to chikora phase 2 phase 2 ibone jo depend on the size kyaji ward nje chingare aka njiro chinyenge aka iyo na bato korara chi ward jones kyaji ward jones na bana banyamira na no tario otanga kete kure iteri go charia onsi babwate right okoro chibara bypass ya moto kora as accounting karo 50 million na kura ngoro yange 100 million chosi chive 150 million ibare yere Florida Nyaramba which is within municipality Koruyaya Center Nyamira town ikiara sabono ya bantu barari obagwita around year more than double ya Koruyaya Center is about 2-3 kilometers lakini hizo weta kebirigo oite na yango Konata Nyamira is already 4 kilometers Konata Nyamira is 4 kilometers Igoro is more than double Yebare ne konya bantu kuru seme ba time kilo mwaka unatoa beka mangana chibara omwaka goja tobeka mukaso amangana amariogo na ntogo busha ne succeed or take off the ground kilo monto abente ne riogo ndoja ko after next year monto watana jenya getari kamisi riogo ekiane rolling fund lakini wako na ruwe riogo na ndiria warifande na sha yebe bango na ri tobwata amaje jibo nto ndeta korema na bintu binde migandeta lakini kero ise gichiro na boko nya focus yakaba distorted kamoranje tochamo ujumbe ndarwa sabara ibaito bonse banyamira ne county ne yeito tiatubwatera ne twagachi Nyamira ndona gotano oyo ne arore bobe oyo ne arore ayo mona iwo atena ngonya 6 billion and chiariwo ege data yote abantu anakonya 6 unabona tora nyore 5.3 billion na 3.8 chikonde meshara echigo tigara na itoko ore riogo na itoko wa tractor mne itwagorete twagore na bana wa ICT equipment twaka na petrol chigari cha move kya ba usamba ko karagazi gari chitayo yoto chamo tubwaterana tigamangana play mu game na gavana tadi ya Roma nyene county onye ko bwato basemi to basemi obo onya ro tsukimoto